Ngoro kusamwero ngororo kuru mwagamo nduna wale mabu twabere to kungainwa abachumbe babere bagochorwa se unabona ndwe to mwagamo to kungainwa ebintu ebinge ekyagera abachumba abange bagocha twanyora ngabare mabu kero kende barangeria abantu twanyora ekero bakogenda gusino no gochioko iyo konyora to gotachwa twa ndo ikera nduna to bwa magoro abande mbaro batari gutara twanyora kananga nturi konyuru ngakende yose noyene nengenje yoko nominia muntu ase county abari mamba gwenete ko twara bonomini ororo tari abantu naende baraba bari bwata amagoro naende bari bawuchiko bachinomini batara tokorekana abantu baraba nembabu naintu ndubwate abantu tugwenete gokora kitugwenete gosomia naintu nyore endururweri naintu someria abantu inere gonjore rwete tagete naende to gwakambia mono ase ngeji akiangoi ekiagera ainyoira bare mawo mochumbo nta yo nyako chorwo go nyako nyora bare mawo abarangiri buna bona turangerie eri to ichesare to rwa mangana bunaya lakini adota tuko bwatstia to ekura nana nyanduko korwa itibo ward umwesimi wa kiangoi ni gatatebirie gochimage gagaiga abantu twagachire asaba umuchumba karangeria abantu tokoenda ororo bono buna intu kwanyara gotacherunsiga na bogo kuomete lakini bono rero tebirere uikaintu achigotwatana na kanda abatoregete turabarema tobeku kando naba bari buya na baro babere chinsemo chiabo kando egerekera gotokwanira mang'ana otokwanira gekoera bari buya erinde mbato tachira inse titora inyorwa bona kige kogerera totebine nachi kobaga gotoinyora na intu otocho inyororo ase konde gakare na intu twabarworo buna inchomore mabu naenda nae gwe konde ine nje na koregere na nje ranyora gintu geke na konyera abana baneka tarare fyobosi yokimu gekonge intu gaiga bana turabare mabu ase getubia chabera aso moisimigo kyangu yombazare oyo koborie kerweke nekia parliament twarorrenga omosike kiangoi aise kogenda naturainise muna baremavu atorete amo nonye nechipaseri ntonyoro gokong chiskuru chitu nachisire na amaendelea bwate na amange naende egento gekogera ngokwanega natwarogetibo ekero naende twamoete round eri ari ngororo iga ase engencho notumoirango yairanire magega ase amang'ana amange oborayi obobe oboneri borororo transparency etayo kiangoi narente transparency ase notumogirango eitwarigiria motuka mangi baremavu ntwana konyegwa korwo yaga jagete 1963 lakini bono beigo mubungo mutangani ase bogirango rura gotobeka amo muna baremavu na gotoreta amo ntoroje natokonye igo kiango igoro ekene amang'ana ya kiango yaramaya ngorora omwesimiwa kiango yatenene kerogo na chifunia one njenekrema most cases otochaire chibesa buna bone chikoro kunga chibesa chiabare mafu nchena ichoire myaka yonse pitina nakanyora ni nturu toko chiko kwabisia ito ya disability toma nakanyora nabantu bali kiroro barabaya nande gokobiko none kerogo kwaegwa ikwachire you can't even go away kero ikaranse ororo kananga no mwezi mi yani na no mulemavu. Number 1 2 disability is not inability tuna abantu tasomete ari tukwanta ko kurigirerirwa una abantu bande bonsi una mo bigete chisuti you are very smart na into to very smart